Apfü, ana rükot kümütai ba zagi to. Amen. Nübümba Jisu Khrista sütoi, süra abamba ma alung küsü, sücha rükot kümütai nü bunü da ba mütulo. Alung küsü asna mai atai pui mai. Chingnai nü kau nana lumai chingkera sasna nü kau nai sa ngam zele. Reading fokrai ki do, sugong ni ma ka foki da konana dale sa sake. Gibeon sa anang klani sugong Solomon go top sa ba sra abang badam bokol sa. Nana kapai lo, sthai che kalai lo, stui mang do, stui kibi bisan uta ma do do, ga sum na nlai luma stui nang na kang lo sa, sra na sugong Solomon go tamle. Solomon na nting mane hmbogol gyu sa kama ta ta sa yida pai mas tu dau sa ka ina koi sa pangra sa klai mu ta sra go di sa bome chalung tau tang bo sa kama ta ta tu kita sugong Solomon na ai mas tu dau le. Ina skai sa umai go lung sa sra go ti ka sang luma stoi da uang ka tu ge bilo sa chiko umai go sra go pang nang ku zang da stoi bilo sa. Sugong Solomon na ai stoi go kang sa sra na pile sa kona na sale. Nang i sibor lung sa klai ki ta pa stoi go nang i kang lai po. Sibor ma ni go zang ba mena. Sra go ti luma stoi kang lai mena. Ma ka ma pchiram bre sa sna sa ma da ti su ngo su na klai mo rakasa lungsa ai mas tu ko khanai bo tua nang i ta tu na su na ko tu hang sa da khan le. Sa ga sugong Solomon na skai sa bo na sras tu kang ka su na kama ta to rai sa ka kum sa nang na ine do. Da bai don de bo ko tu da sra da do kama ta to rai sa khanai bon na nang ne ine kang ka zis ta ka sra nang ngung ko pis tang ram stoi tu da sin da to tang ne sa. Ko nang na nim khan le. Tai ga ima stoi da bu zang ba sa ko nang na kama ta to le. Reading na ma bi do kama tai Paul na Romans mai da kar tu kin ko nang na ito sa so le. To ko pis ba pang ba nang bu stoi pis sra sam tam sa rui slai sa ta lo sa tli bu na tai mas tu pun kas nang slai lo. To ko pis ba pang ba nang bu stoi pis sa uza ta sa maka ata ata ma ni mi sa nang uza ba umai sa mi sa sakse ta sa nung lo sa stoi pili bu na tai ma chu nung bu da nang ni bu ka sa nung slai li bu na nang i tu do kama tai Paul na li ka sam tham ka bu sa sa ma ka sam mi tang le sa ko nang ko li pili le ai bu do bu ka sa ko nang na do nang ma chu nung te lung tok bu zang ba kama ta sa kama tai Paul na ai sambo li sam dam bo hak lam sa. Tai kin ko na da do chulung bi lung sa salama kana pui sa lu zang ba ko na ahin kama ta to le. Gospel Matthew na rega tu do tinai ko na ai ta sa so le. Tam da ko tu ma ra sam akhang hum to sa stigma sibor dakam sa sugumbam ni ta nang i dau dang po, sai ga ma dang po, sai ga tai ma chulung sma utu da dakam sa dau dang po sa. Jisu na ma ke ta ra ko tham ma le li ne po na klai lu ba. Po da bisu mu go po na lam du sa ai to sa tham le. Sibor nang lung sa klai ki. Stigma ma sugumbam ni kuta zang sa tai zang ba ta ta sa sa ka tai de ba kibi bi sang lai ta ka mas tu zang ba i sa ma le sibor ma ni klai ne sibor sam na klai ne tu i sa stigma ma rasam de ti ne sa lung ne le sa alung ka sa nang ya ta ta li mo na sui su ba nang i sibor lung sa klai stigma ma ta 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 to sa sak sa ngo ngo ta tui na su pung tang le sa ngo na or lip se. Ara sa mang tempu inda na Jisu na katam kita dakam sa dam ke. Amai ni na mpau si ni mpau bam ni su na kiki la ma ma na roi ni talai ba. Snar du ba ni ngau le de tale. Ngau sa ka ai dau su ta na amai tum su nga ta ta ke u chu long sa tu dau la ta sa. Mpau ba ki la na apo kalai na sma na kalai kalai na mpau chu tu kat sa. Mpau na mas na ba apo ngau lu ta dau lu zang ba sa. Ko na na Christ ta sa le. Hang na sang ta sa do ta sa tam da tam da tu da. Akang kang akang kang da na dai ba sa ka. Mpau na asung da zak bai po bile, asung da zak bai mak na bile zim zim sa lai lai do. Tai sung apa biki bi, tai sung lukai tai bi bi, saka tai sung kanat bi gu dau saka. Nda sung ma pa mak na le sa, o ta sa tu sa lai lai gu da ratui za. Kastai, kamalam, kastai, atak atak tu da dau le saka, tai tai mai dene singa ta ta dau le sa kuna hor lip sile. Te jang bana, nang na ina ma dau dum ngai sune ti dang gram, sangka, Matthew, kamatai Matthew rip tu kui ai le. Laka zigiri kulu tamba Matthew na rip tu wa, stinga ma anam ma dakam sa smo po, staka stinga ma zai ting sangai to sa nung le se, kerli ma taba kaunai kelui, kamatai Matthew na gospel kri tu tang kona bam dau sa sa lip sile. Taba na kona na da sa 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 le. Stinga ma anam gu da sting da razang sa, ata ta sa, amang mai sa, tai sam gu da mazai sa, ata ta sa lai lo. Taga tai ta ta sa lai li bun zana, nang sa bor lung sa lai bi lai na. Taga bidang rama, kata sa ban mi lai go, cha da ba da ta sa, ma do wan tu su na, nang na dau na. Taga nang na dau pa ki lak lai na, tap jir ga rai, thop za ba mu na, dau ka kai ki bi sa, ngo, stinga pang ko ba tam lai sa, kona lip sile. Nang i sibor nung se lagi ta zang ba ngo ngo te tui na su. Kanyang lam pan sa, kata sang pan sa, kambata ta pai la ban pan sa, sing ma ra sang mning su na, sing ma ta ta ko mning su na, maka sing ma pisa ye ta zang sa lai tu ko ta mangai sa, sibor ma, semau tu rui na, ta sibor ma na, maka kang zai na ta na sa na ru ba, ta tui i na su. Taga tapi tang lam video meeting sekelai kita sebab tamang sa nang i seporo belum kita sebab tatu itu bo. Azam nang kono na susile taga tak sebab mba Yesu Krista ta kono na kang le mang ta kudo. Mbau na mbau phone na lung sekelai di abam ni diga uzang ba uzang ba abam tu kai bam buda nang i na mang tui su na nang i na mga tui su na nang i na seporo lung sekelai di. Pau sam la bi ko so sa. So tele kena asam ala po samla bidau nene ma asam ala bisa atak bidau sa stingam ko sa nang ne stingam sa mo sa nang pulu sangba ko nang na ai mas tui sangba tena lumai jingkar sa snang ko ngai nang i church ki kale sa ka ka ki ta ka kale last lai ki do ki do Bible ki ke ara sam ta sa ba Yesu Krista ma bi re bang le ta meaning klai sa Yesu Krista na ka sangba ngo musle. Stajga, i nang i, tatui, lungkzi, api sakai ze bam, tsingai kzi tua, sting ta mun, bam ki la bai, ina nang i sting ta lung ta gram ni tuna sting ha, afa bam mana liga bam, sung bam ni ta hung ta le sa. Menim ka sa, tai stu ko dok bam bam, kona na, nin nin ni zang ba, kum ta ta le, se klung bum zang dam ta ta le, se kat nam zang dam ta ta le, se kat ling ma hang zang ba kum ta ta le. Mahengwa sang na le, ne bamba Jisu Krista go, ne go stui pin dulo, ta ke to na down tu su na. Jo kala ka pui sting ta pui sa, po me sang ni lu sang ba, ta ga re ki sa, sting ang, piklu mas tui, tai nang nai ina, ai ma kana bu ngai su na, atak bi to sang ba, ne bamba Jisu Krista go stui pin sa do sa maheng na kang le. Afo, anna sta jar kot kamatai na, zaki bantro, amen.